Cerita Minang Kocak, Beban Hidup. Alah, nasib kito ke depan ko ni, Cip. Serba payah ni kini ni, Cip. Alai, nampak di ko kini ko ah. Dapua awak tu ndak elok-elok, ndak sehat-sehat kini di ko doh, Nana. Ha? Pitih masuak saketek, pitih kalua banyak. Ha, bareh lah naiak di ko. Minyak naiak, jo talua-talua naiak di ko. Aden mode ko ndak tahan lo di den di ko. Dah itu dah. Ha. Aden manangih mato den nan ko apuan, ndak aia talingo den di ko doh. Tolong ko cabuik tu saketek ah. Kadang ndak talok den manjalani hari-hari bantuak ko di ko doh, Nana. Oh iyolah. Sia ko manjangak-jangak, utang-utang iko si rentenir jahanam tu. Aden di ko nak pantang niniak muyang den, den bautang di ko. Bialah den makan nasi putiah di ko. Cek di ko leh. Kau ka mancabuik uban ko indak bagi incu jo kau. Kalau kau iyolah bisa, Nana. Tu aden baa di kau. Aden kadang dipikia-pikia di ati den ko, Nana, nak. Pai urang ka rumah, mangeluh ka mangeluh. Kau mangeluh lo, si Mira mangeluh lo. Wah, si rentenir galadia tu, beko ado-ado sen ka diojoknyo barang tu. Tibo di den di kau, kama ka den ka mangeluh di kau, Nana. Kasian ka mangeluh. Tak ado den tampek mangeluh den tu dah. Indak muncuang den nan kau ilap dah. Kau kadang enggak ni, Cip. Tu baa ni, Cip. Baa ni mamode itu kehidupan kini ni, Cip. Ndak, ni Cip ndak tahu baa keadaan na sabananyo ni, Cip. Bukan, Nana. Kau nan sibuk. Kau bisa kau butang ka den. Aden kau butang ka kau. Kau sen butang kau ka den. Ndak bisa den butang ka kau di kau doh. Pak di kau di kau. Tu tolong kau cabuik capek tu ah. Kau maniayo den kau, kau. Elok-elok kau sulah lo den di kau, kau. Banyak kutu ni, Cip, situ ni, Cip. Baiklah. Tolong kau kusuang kau sehat, panek den ah. Untuang ado se rasaki awak di kau, Nana. Aden di kau banyak jo rasaki di kau. Sanang den, kau sanang lo kau, Nana. Aden ndak ado den panceke di kau doh. Kau elok salah banyak bakaco-kaco jo, ngaltik-ngaltik kau le bala. Aduh, ya Allah. Pun tah apo lo ka disambah di kau. Naiak sadolahnyo naiak. Jan! Kau mambunuah den juo kau. Sanang badan Icip tu. Suka manyinyirok beko naiak, beko darah tinggi tu. Dah den nan kau sumpah-sumpahan doh kau niak-niak den sakik. Dak ado sakik den di kau, kau sakik talatak den kama ko kau mangadu ka mangeluh bala. Aduh, ah, ndak talok den doh. Caliak lo lah. Di tu aden, sangkaden, si kau. Dulu kaden kau tadi. Aduh. Alhamdulillah, lai juo laku jaga ampetnyo. Kama jaga lai, ya. Tek, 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 kredit, tek, tek. Dah bisa limbo nai, bentang laki, tek, tek, kredit. Tek, tek, kredit lai, tek. Kalau Doraemon, kalau Doraemon lai, tek. Gulai bisa buka pintu ajaib. Tek, tek, kredit. Nanti, tek. Kama awak jojo lah. Eh, tu ni Cip dengan Nana tu. Amat tu kredit kampitnyo. Cip, Nana. Ni Cip kredit baju ni, Cip. Nana. Terang adek rengkin lah. Ni Cip, Nana. Nana, Cip, kredit baju ni, Cip. Nana, kredit baju. Eh, Pak Iko tu. Barek lu baban iduik ari ko leh. Labiah barek lu baban Pak Iko tu. Ha, tu, tu, tu. Tak ado deh tu doh. Apo jua dah? Tak tantu den karuang lu di dapua ni pitih di jaleh tak ado di ko doh. Tak ado paja walau tu. Rentenir jahanam. Ya kau capek lah sak tadi leh kau uban ni selesai lah. Dia nak satu dia nak dana. Kau lah. Capek lah cari uban ni. Hi, hi, everybody. How are you today? Bangak paja kau main iwak kau. Apa Nana dengan Nicip? Jangan jaga ampek kau dulu, ah. Ibu kau mangicik kau tahan. Apa sakit kau? Bangak kau, kau. Bisa kau doh. Aden ku paja gara-gara. Tambah, tambah, kurang, kurang. Cilako lah, ino cilako, kaden, kau utang, kaden. Aku anak. Tuhanku. Dia nak satu ni kau dah. Suko lah manjaliaknyo ko, suko lah manjaliaknyo kompit. Ado-ado sana kau jaga kan. Eh, tahu kau nak pek nak. Kau manjajuan jaga ka si Nana kau ah. Kaden nyo butang nyo dari kau. Baa ni, Cip, Empit ko harus berjuang. Empit tu sakarang ndak jadi tulang rusuk lai, tapi tulang punggung. Cip, mano tulang punggung di kau? Anak ko ndak do, do laki ndak do, tu sia di kau pitih. Baa ni, Cip, kebutuhan ko, ka skincare, badak dan bali teh, eh. Yo kiro je nah, yo. Jak, bara kau teh? Iko branded ko, Nana, branded ko sekitar 1.250.000 bali ko. Ih. Beko dia bakal kain ko, ko beko. Yo, hari ni, Cik, bakal biar kau ngicik ko lai. Impor-impor ado lo baju bantuak iko kain lap nyo sajuta lo je kau. Den baka ko kain ko, ko beko ngicik sajuta-juta je lai. Kalau sang niko ko baa caro jo ko, Pit? Iko lah salah lewat jahat nana ko nyo. Ndak tamuak dah jadi pasal ko cabiak rangkah, eh. Biak lah dulu, aden ko lah yang kalabu ko lah. Paja ko ndak ado doh. Aden ko nana yo. Ko tadi baru ko mangelo-ngelo. Kini ko ado tibo-tibo rentenir jahanam ko sado nan dikaridiknyo. Ko ka aden lo beko ko mamintaknyo ngicek ko lai. Cip tu ko sia lai. Ndak ado doh, pitih dah ndak ado di kau doh. Kalau cek wah. Bautang dengan beko sarek, eh, beko harus tahu laki, beko payah lo, malah nunggak lo. Ya, paja ko ndak ado doh bautang ka di tangan ni beko ko nyo. Dia lah tu cek wah. Kau Pit yo, banyak nan kau ojoh kan? Ha? Sadang kini di kau ko ndak paralu kain urang induak-induak kini, dapur wak tu ndak baik-baik saja kini kau. Minyak naiak, bareh naiak, sagalonyo naiak, jo talua-talua naiak di kau. Talua apo naiak ni? Jo talua ayam lah. Batanyo yo kau pakak ingak. Tu talua lo ka naiak di kau. Kau utak kau kadang-kadang agak sediang lo nampak. Tu nak mangan ni, Cip, tu apo lo untuak makan ni, Cip? Iyo, ba makan-makan. Kadang kau rentenir kau lah jahanam lo. Modalnyo 10 ribu ka jua, ka 100 ribu ka sinan. Jaleh si Nana ko lah pakak ingak. Iyo, tu mangaleh nak bauntuang awaknyo ni, Cip. Yang ngicek kau leh. Kau lah nak aku caliak dah. Kau baa kini? Manga kau kini karajo kau mangaleh-ngaleh, kau kan banyak dapek pitih kau. Rancak kau ni, Cip, ah, jilbab, jilbab ni, Cip. Jilbab alok, Bang. Yo, kau balakek kan jilbab iko, ah. Cak, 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 ambiak lah kau ni, Cip, kan, Cak, kan, yo. Yo, kalau untuk jilbab kau, pai mangajian lah, ah, di dia. Lah, makasih banyak, Cip, kau, ya. Den pai dulu. Den cubo lah, ko yo den ojek yo, ko yo. Lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.